Coucou les girls. Amour intense. Kréol FM. Kréol FM. Ékout Awa. Aparaman, in promié foi, i fo kan mèm avoir dé souvnir. Kréol FM. Tropical Night, Tropical Night. Sé Dieu fé lé fé, bon, la romarké, na rienk fanm osi, koman, sé normal, i di rienk Dani. Tropical Night, Tropical En retard dans mon timing. La voix qui vous accompagne est encore plus barjo. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Kréol FM. Kréol FM. Dani, Anaël, Johanna, Leslie, Sonia prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, bonsoir, bonsoir. Merci d'écouter Kréol FM et regarder la télé en simultané, en tout cas sur Télé Kréol ce soir. Ça va, Leslie ? Oui, ça va toujours, en pleine forme. Oh, bah oui, faut pas être la forme en tout cas, hein. En pleine forme. En pleine forme, voilà. C'est le cas de le dire. Bah oui, c'est le cas de se dire en tout cas ce soir. Effectivement, nou la gingn le direct pli bonèr. En tout cas, merci François également. Merci François. Merci François. Et bonne fête à vous, hein, ma di, bonne fête. Bonne fête François. Et pour toutes les personnes qui nous écoutent actuellement. Sandrine, qui est notre invitée de ce soir également. Oui, ça va ? Bonsoir. Bonsoir. Oui, ça va, merci. Ben oui, lé la. Bon, nou redi ankor bonsoir parske talèr la té an radio, mintnan nou lé an radio é télé. Ok. Voilà. Donc voilà, tout à l'heure, donc Sandrine sera notre fanm kézèz, hein, nou va parl in ti pé de phone care, hein. Voilà. Moin osi, mi néna in talan de phone care. Bah, ou va mont anou. Oui, bah oui, inkièt pa. Ma amenn, di anou dé troi ti mo dou. Ah, mé sa mi donn bann ti mo dou. Ay, ay, ay. Gingn pa fé sa, ou, Dani. Non, alor, non, ma amenn mon triang. Inkièt pa, oh, lé dan la voitir, mi sa trap dan in instan. Bon, Leslie, tout à l'heure, effectivement, vous avez fait la rubrique vraiment spéciale 20 décembre. Oui. Est-ce que vous avez fait un petit récap de ce qu'on a dit tout à l'heure pour les personnes qui regardent la télé ce soir ? Bah, écoute, un récap de ce que j'ai dit, ben, que aujourd'hui, bah, tout le monde i koné, tous les Réunionnais qui se respectent i koné que aujourd'hui, nou lé une date très importante. C'est une date très importante pour notre nation, pour notre culture. C'est le 20 décembre, la fête CAF, la fête de la liberté pour les Réunionnais. C'est, bah voilà, l'abolition de l'esclavage. Donc, moin la parl in ti pé de sa tout à l'heure en radio, hein, moin la parl, bah, de l'importance de la fête CAF pour les Réunionnais, de la place aussi très importante que la musique et la danse i occupent, bah, dans nout île, dans nout culture, ce jour-là en particulier. Enfin, après, toute l'année aussi, hein, mi vé dir, mais ce jour-là lé particulier, il faut le dire, quoi. Et que donc, bah, la fête CAF i pasé à travers, bah, la musique et en particulier à travers le maloya, que lété vraiment une musique particulière parce que, bah, c'est une danse très, très rythmée, très vive, ou dans laquelle, bah, ou lé limite en transe kan ou lé pou dansé, c'est quelque chose vraiment de spirituel, quelque chose que ou ressent vraiment, bah, au plus profond de ou-même, en fait. Et sa lé kan mèm important. Et ce musique-là, ben, ou entendra pas dans le maloya des instruments occidentaux, par exemple. Ou va entendre surtout des instruments comme le roulèr, le kayanm, le triang, des fois de kalbas, le piké, tout ça, machin. Mais ou entendra pas les instruments, ben, que on a l'habitude d'entendre dans tous les autres styles de musique. D'accord. Et là, ou koné, parce que là, mi voi de temps en temps à l'écran, faut juste regarder un petit peu de monde à la caméra, face caméra quand même. Voilà. Quelle caméra, quelle caméra ? Ouais, di amoin quelle caméra, parce que na tro caméra autour de moi. Oui, ou lé une star. Ou lé une star. Ou lé une star. Non, vraiment, regarde un petit peu la caméra. Non, mais parce qu'à un moment donné, mi koné pu quelle caméra faut regarder, là, oui, combien regarde celle-là, combien regarde celle-là. Celle de la télé. Allez. Non, moin, i fé bien le kadraj, tu vois, demoun i voi, ou sé in kafrine, ou sé in kafrine. Non, mais moi, oui, moi, c'est un kafrine blanc, un yab, de La Réunion, pure souche. Voilà. Gard in ti pé la kaméra kan mèm. Mi présiz, moin, pure souche. Gardien volcan. Voilà, voilà. Oui, ben, excusez-moi, mé nou na pa tro labitid isi. Mé regard le ti karé la, mi préfèr gard aou parske... Non, gard pa moin, gard la kaméra. Mi intéragi avèk ou. Non, mé intéragi avèk la kaméra si tu veux. Mé pa moin. Non, moin, mi lé tro bo. Oui, tu vas m'éblouir. Eh, t'as vu, je sors des mots doux, hein, quand même, ce soir, hein. Non, sé pa de mo dou, sa. Ou konplimant aou mèm. Sa mèm. Sa mèm, sa i apèl la phone care. Alors, continue. Et du coup, ben voilà, non, mais je parlais, bah, du coup, mi parlé du maloya, de l'importance de cette musique pour nous, bah, d'une manière générale, et surtout aujourd'hui, dans la célébration de l'abolition de l'esclavage, hein. Donc, il faut savoir qu'il fait cette année 172 ans quand même d'abolition de l'esclavage. L'abolition de l'esclavage, il date de 172 ans, c'est quand même pas mal, hein. Et il faut savoir également, il faut juste que mi retrouv pour être sûr de pas dire de bêtises, que depuis 2009, le maloya est inscrit au patrimoine culturel immatériel de l'humanité par l'UNESCO. Donc ça, c'est quand même franchement le top du top, quoi. Veut dire pour nous, pour notre nation, nou lé vréman reconnu, quoi, par le patrimoine culturel de l'UNESCO. C'est pas rien. Et franchement, mi pans ke nou tout, nou pé èt trè fièr de sa, nou pé èt trè fièr de nou, de notre nation, de notre culture, de notre pays. Et surtout, surtout, nou doi èt fièr de tous nos pères et nos mères, bah, qui sont morts pour ça, pour nous, quoi. Voilà. Il faut vraiment être fier. Et mi pans ke tout Réunionnais aujourd'hui néna conscience de ça. Et c'est pour ça que le 20 décembre est autant aimé et célébré et commémoré. Voilà. En gros, c'est ce que nou la di. Après, nou la parlé de la place de la femme dans le maloya et la célébration de la fête CAF aujourd'hui. Voilà. Oui, maloya manièr fanm. Voilà, c'est ça. C'est ça. Que nou lavé difizé an radio tout à l'heure, donc, avec Simon Gavol, effectivement. Oui. Voilà. Donc, on a d'autres choses, Mais non, mais c'était tout. Voilà, moin, mi souèt azot bonne fête CAF, zot tout La Réunion. D'accord. Bah, lé bon. Bah, bonne fête à vous. Et puis, ben, pour les messages également, ben, il y a un petit message qui est arrivé entre-temps également. Donc, bonsoir à toute l'équipe. Je voudrais la chanson de Mes Espérances de Johnny Lapente pour toute ma famille de Saint-Pierre et mon mari Fabrice et mes enfants. C'est signé Lolo de Saint-Pierre. Merci. Bonne soirée. Voilà. Bah, ce soir, nou pora pa pasé, mais effectivement, dans un instant, nou va fé pas un petit morceau, justement, une nouveauté de Mian. Vous connaissez la chanson de Mian, là, la petite nouveauté qu'elle a écrite ? La, non. Il s'appelle In zistoir, in fèt. D'accord. Il a été écrit justement là. Par contre, di amoin un truc. Oui. Donc peut-être moin la déjà entendu et moin la pa fé le rapprochement, mais i di amoin un truc en tout cas. I di amoin un truc. Ouais. Bah justement, parce que banna la ékri l'histoire, bah, l'histoire du 20 décembre. Parce qu'il y a un petit, mi èm bien, moi, le petit garçon qui pose la question, il dit, le 20 décembre, pourquoi i fèt le 20 décembre ? Bah oui. Mais c'est important de savoir parce qu'après, c'est vrai que les nouvelles générations, tu vois, ils connaissent pas. Si tu leur apprends pas depuis le plus jeune âge la culture de La Réunion, ben, le marmay, ben oui, li, li konprandra pa rien, ben, ou fé la fèt. Mais pourquoi ou fé la fèt ? Il faut expliquer. Il faut faire perdurer tout ça dans le temps, à travers les générations. Na ke konmsa ke l'histoire de La Réunion, li, franchement, i perdure dans le temps. Et c'est ce qu'il faut faire. Faut retransmettre. Faut retransmettre, en tout cas. Oui. Oui, dedans aussi, il parle de retransmettre. Ouais. C'est ça. Bah, écoute, moi, ce que mi propose d'ailleurs, c'est de visualiser le clip. Donc, in zistoir, in fèt. Ok. Pourquoi ? Non, mais mi lès un peu de suspense. Ouais. Oui, finalement, on sait déjà quel suspense ou lès, bah, mais non, bah, in zistoir, in fèt. Et après, juste après, enfin, juste après, nou retrouv Sandrine Dijoux. Oui. C'est bon ? Parce que aswar, néna Funker. Bien, bien. É Dani, ou fatig amoin, té lans klip la, parske aswar néna kabar, hein, alé osi, hein. Oui. Alé, kraz in pé osi, hein. Non. Kraz, ma di, kraz in pé pou moin, marmay, mi gingn pa krazé, moin. Ah oui, té la, zaman la dans i mank aèl. Oui. Éfèktivman. Voilà. Alor, sak mi propoz talèr, Leslie, sé talèr nou mèt in ti maloya pou ou, ou kraz. Ay, ay, ay. Lé bon ? Mé koman ou vé mi fé sa ? Ah, bah, ékout. Déza marshé, mi lé o bout. Sa dansé maloya. Ah, bah, ékout, hein. Mi gingnra pa. Voilà. Nou rogard le klip é nou rovien dan in instan avèk Sandrine Desjou. Lé bon ? Oui, lé bon. Alé, à tout de suite. Pépé. Oui. Pépé, poukosa i fèt le 20 désanm ? Komans par dévine nout tèt, pa konèt nout zistoir. Komans par dévine nout tèt avan fé la fèt. Sa pa sèlman pou ti kafrine la, sa pa sèlman pou ti kaf la. Sa lé pli loin ke sa. Fo akout mouvman ton kèr, fo akout doulèr nout frèr. Sa viktoir nout zansèt, sa zistoir tout nout pèp. Sa i ranfèrm la mémoir nout péi, nout lidantité èk tout nout kiltir. Anon rod nout plas, anon rod lo bout. Tro kozé lé pa bon, konèt lé méyèr. Pou in randévou kaz bonèr, na mené ziska tèr in gro maloya tir doulèr. Ziska tèr na mené in gro maloya mil koulèr. Na mené ziska tèr in gro maloya tir doulèr dalon. Ziska tèr na mené in gro maloya mil koulèr. Astèr nou lé pré, pa bezoin lo rom, mi koné sa i fé pa in bonom. Non, la pa bezoin dalon, nou la pèr. Lé sir nou sera rienk ant nout bann frèr. Anon rod nout plas, anon rod lo bout. Tro kozé lé pa bon, konèt lé méyèr. Pou in randévou kaz bonèr, na mené ziska tèr in gro maloya tir doulèr. Ziska tèr na mené in gro maloya mil koulèr. Na mené ziska tèr in gro maloya tir doulèr. Ziska tèr na mené in gro maloya mil koulèr. 20 désanm, mon bann, nout fèt. Anon mèt la min ansanm. Koman ta konprann poukoué nou fèt 20 désanm ? Koman na konprann poukoué nou fèt 20 désanm ? Avan fèt ali, na mèt la min ansanm. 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 Kréol FM. Écoute Awa. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Kréol FM. Kréol FM. Dany, Anaël, Johanna, Leslie, Sonia prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Allez, de retour en tout cas sur Kréol FM et en direct à la télé également, donc en simul, hein, avec Leslie ce soir. Oui, toujours, hein, toujours la même. Toujours la même, toujours la même, pardon. Et notre invitée de ce soir, donc Sandrine Dijoux, hein. Sandrine, koman i lé ? Ou lé bien dopi talèr ? Ben, mi lé la. Trankil, i aprésié. Ah, ben, ou na rézon d'aprésié avèk nou. In ti son maloya, gayar. Ah, bah oui, la zoli, le clip la. La sorti hier d'ailleurs, enfin, la sorti hier, justement, on salue Fabienne et Miane également, hein. Ah oui, coucou azot. Donc, que nous avions déjà reçu dans l'émission, dans l'émission récemment également, oui, oui, c'était il y a pas longtemps. Oui, il y a pas longtemps, par visio, et puis donc, également, banna la déza ni dans l'une des hôtels. Voilà. Donc Sandrine. Oui. Bon, aswar, nou néna in fanm ki lé zèz avèk nou. Alor, di amoin tout. Alor, moin, déza, oui, moin la pa ont de dir, mi la apri in mo aswar. Dakor ? Kosa ou la apri ? Mé mi èmré ke, ben, ke li rééksplik anou kosa i vé dir fanm kézèz, sé sa ? Alors, en fin de compte, finalement, c'est un mot que l'a été un peu créé par rapport au fonnkèr, parce que i di, fonnkèr, sé in fason de déklam in émosion. Donc, déjà, le fonnkèr en lui-même, oui. Mé mèm moin, mi té koné pa kosa i té i lé fonnkèr. En fin de compte, sé in marmay ki apèl Gaël Véléyin, ke la fé dékouv amoin kosa i té vé dir fonnkèr, parske, ben, li fé zatelié lékritir an kréol. É moin la dékouv sa su le tar, mi té koné mèm pa té égzis. É o final, mi té déza antrin ékrir fonnkèr, mé mi té koné pa té koi, en fin de compte. Dakor. Voilà. Donc, déjà, juste le mot fonnkèr, ben, pour moi, c'est un mot que, ben, voilà, mi dékouv osi, i fé pa tro lontan mi koné. É sinon sa, i anploi le mo fonnkézèz pou dir, en fin de compte, ou sé in fanm ke i ékri, i déklam, i fé viv in pé se manièr lékritir la, lékritir kréol rényoné. É o final, é ben, moin la dékouv amoin ladan, ti pa ti pa, parske i fé pa lontan mi lé sur, on va dire, dans la déclamation, parske avan mi té ékri solman é mi té déklam pa, mi té rakont pa mon fonnkèr kosa i lé, é mi té lès dan kayé. É o final, ben, se zistoir la, la fé dékouv amoin osi ke le fonnkèr, ke le lam du fonnkèr, lékritir an kréol rényoné, ben, i pèrmèt amoin transmèt osi tout in pan La Réunion, parske, ben, o final, kan ou rankont, ou ékri, ben, donk ou partaz lékritir, é o final, demoun i intérès, i di, ah, ben, èske ou pouré fé in intèrvansion tèl plas ? É la, ou rankont marmay, banna i demann aou, ben, o final, an fin de kont, ou partaz tousala avèk in ta demoun. É ben, tousala lé trè résan pou moin, mé lé in plézir transmèt sa, sirtou ke moin, moin noré émé ke i transmèt amoin sa lékol. É ben, mi an remèrsi tout sat i fé partaz sa o marmay, parske, ben, sé in zarlor, an fin de kont, ke nou néna. An fèt, moin, mi pans ke lé inportan kan mèm d'anségné le kréol a lékol zordi. É zistoman pou se janr de shoz. Parske na défoi, nou retrouv anou fas a dé mo ou a dé zékspresion ke, ben, an fèt, soi nou koné pa, soi nou la zamé antandi, soi la zamé aprann anou non pli. É mèm o nivo de lékritir du kréol, mi pans ke lé inportan d'aprann sa, parske moin, mi di aou fransman, mi koz kréol, mi gagnra pa ékrir kréol. Mi va gingn ékrir dé troi mo, mé dir ke mi gingn ékrir vréman le kréol kom mi ékri an fransé, mi gagnra pa. Oui, le kréol lé dabor in lang kozé. De tout fason, sa tout demoun i koné. Oui, sa sé sir. É kan ou té lékol, moin, kan moin té lékol, la pa di amoin ékri kréol. Déza, nou té koz pa kréol a lékol, parske dan la klas, té koz an fransé. Épi, o final, kan mi regard bien, ben, lékritir kréol rényoné la ariv su le tar osi. Donk, ben, pou nou, sé dabor in lang kozé. Donk, oui, lé pa natirèl pou nou d'ékrir ali ou de lir ali osi, koi, parske, ah oui, sa sé klèr. La léktir lé in not zistoir, hein, la léktir lé in not zistoir. Lé pa évidan. Apré, mi konpran ke oui, ben, i fo ou koz, anfin, oui, ou doi kozé fransé, prinsipalman a lékol, et cetera, ékrir fransé. Apré, sé pou nout bien osi, hein, mé vé dir, i fo pansé a nos zanfan, le fèt ke, ben, zordi, ben, san le fransé, mé dézolé, ou sa pa loin lékol, é si ou na pa tro de, koman dir, konésans, lé difisil pou trouv in travay. Mi vé dir, sé pa tout le moun néna in don, in talan pou kékshoz ki fé ke, ben, li gingn an sort ali san diplom, ou voi. La sosiété i vé ke lé konmsa zordi, mé malgré tou, mi pans ke lé inportan de transmèt notre identité créole, quoi. Faire du créole une matière à part entière, si zot i vé, c'est pas un problème, mais enseigner le créole et enseigner la culture réunionnaise, parce que lé inportan. É mi pans ke na plin de shoz ke moin, mi noré, par égzanp, moin noré émé konèt sur La Réunion, ke o final, bin, ou aprann sur le tas é sur le tard. É lé trè domaz, parske nou, kan ou rogard, bin, d'in son, ou fine ariv vié, ou koné mèm pa tout sak i égzis sur La Réunion, ou voi. Donk, ou koné mèm pa tout la kiltir rényonèz. Donk, mi trouv sa domaz é, fransman, ouais, lé bien de mèt an plas cet enseignement créole-là, pou pa pèrd, konm i di. Sé konm tout shoz. É non, mé vréman, sé konm tout shoz. Si ou mèt pa an plas, i pèrd. I pèrd. Oui, mé dakor avèk ou. Tout à fait. Voilà. Donk, na fonnkèzèr é na fonkèzèz. Sé sa. Sé sa, hein ? Sé sa. Ok. Voilà, ma apri kékshoz. Mé moin lé kontan. Oui. Mé lé kontan, ma apri kékshoz aswar. Bah oui. Bah, avan ke moin, ou koné, moin, i fé lontan, moin la dékouv le fonnkèzèr. Poukosa ou ri, té ? Alor, té, donn anou in ti tèks la. Èske ou lé devenu, alor, èske ou lé devenu in fonnkèzèr ? Alor, on salue, alor, sé Gaël de Créole Cause. Alor, an fin de kont, sé li ke la aprann amoin le mo fonnkèr, puiske, bin, an fin de kont, o final, moin, ma té ékri déza la poézi an fransé é an kréol rényoné. É, bin, mi té koné pa koman té i apèl, an fèt. É du kou, bin, a in moman doné, ma la ariv dan in atelié é, bin, li la di anou, bin, an fin de kont, bin, sa sé de fonnkèr é ke, bin, ke voilà, nou pé, koman dir sa, ésprim ali, déklam ali, é ke lé pa oblizé de rès dan in kayé o final. É donk, mi an remèrsi, bin, sak, konm Gaël Vélien la mèt an plas dé zatelié konmsa, parske, bin, é mi lé kontan osi partisip a se bann zatelié la pou le bann marmay ke ma la fé la dèrnièrman o kolèz La Montagne, é ke, bin, lé valorizab, é mi vé dir, on diré vréman zot néna in gayar ke zot i gingn pa ésprimé, é donk sa, bin, pou moin, zis le fèt de voir sa, mi di, té, bin, La Réunion néna in resours, lé inkroiyab, zot mèm, zot i koné pa kosa zot néna dan zot min, dan zot kèr. É mèm, anfin, voilà, kan mi komans ékrir èk zot, banna i di amoin, oui, bin, mi gingn pa ékrir. Mi di, bin, di alor, si ou gingn pa ékrir, di sak ou vé dir sur le fonnkèr. É bin, zot i sort aou dé fraz, lé inprésionan, koi. É bin la, zis sa, an fin de kont, i réshof mon kèr, mi di, té, pff, kréol lé for, moin, rényoné la. Le gayar ke nou néna, bin, oui, pa partou néna. I fo avoir konsians. On salue quand même Gaël, parce que Gaël, nou lavé reçu ali justement dans l'une des émissions. Nou la fé in émision spésial fonnkèr dans un hôtel aussi partenaire. Oui. Mi rapèl, lavé Anaël, lavé osi Laurent ki lété la. Donk, lété pa mal, le ti, le banna, kan lété la, lété pa mové kan mèm, lé fonnkèr. Voilà. Juste une petite parenthèse, parce que du coup, li parl de Gaël, effectivement. Donc, Gaël est très réputé pour les ateliers de l'écriture, d'ailleurs. D'accord. É moin, mavé demann ali justement pour un projet que Leslie ki koné. Voilà. Mais ou dira pa, hein. Non, je ne dirai pas. Voilà. Mais tout à l'heure, justement, nou va ariv sur ce sujet-là avec Sandrine. Parce que ma fine vi Sandrine à l'œuvre quand même, lé, ah oui, lé kosto. Lé bien. Ah oui, ah, lé kosto, lé bien. Oué, kan li ariv sur sèn, hein, na pi rien i arèt aèl. Voilà. C'est bien. Tout à l'heure, nou va en discuter un petit peu plus là-dessus. Alors, donc, ou lé originaire de quelle ville, Sandrine ? Ben, Tampon et plus particulièrement Bras de Ponto, ke ma la grandi laba, ben. D'accord, donc dans le sud alors. Dans le sud, mé na la fami Bras de Ponto an plis. Ah, ben voilà. Pas trop loin l'église. Kouri. Ben quoi, moin na le droit d'avoir de la famille Bras de Ponto quand même. Trou Bébèt, mé lé gayar laba. Ah, Trou Bébèt, mé lé gayar. Si, lé chouette laba, lé sympa. Oui, lé sympa. Ok, d'accord. Non, mais on sait jamais, peut-être que zot lé fami osi, hein. Ah, ben, ki di pa, oh. Koné pa, hein. Koné La Réunion. Tout est possible. Ah bah oui, tout est possible, d'accord. Alors, donc, Sandrine, i fé konbien de tan ou ékri, i fé konbien de tan la ou ékri ? Alors, konbien de tan mi ékri ? Ben, en fin de compte, kréol rényoné, i fé peut-être 2, 3 ans. Peut-être un petit peu plus, mais pas grand-chose, parce qu'au final, ben, pareil, mi té koz plis ke mi té ékri. É non, mé lé vré. É mais comme tout le monde, hein, au final. É kom ma la randu amoin kont la richesse de l'écriture, même si lé vré, lé partikilié, parske néna lé grafi, tousala, i mélanz. Mé o final, bin, a in moman doné, aou mèm ou fé out grafi, an fèt. Bon, mi devré pa dir sa a lantèn parske lé vré, lé inportan, rèspèk tousala pou le bann marmay. Dayèr, na in nouvèl grafi ke la sorti la, i apèl grafi tablo pou le bann marmay aprann lékol. Donk voilà, zot i éséy omojénéizé in pé. Mé moin, mi vé dir, mi ékri avèk le kèr. Donk, an fin de kont, sé dabor lé mo ki vien. Apré, bin, si mi trouv koman i ékri, bin, mi anvoy konmsa mèm. Mé sinon sa, oui, i fé 3 a 4 an mi ékri an kréol. Sinon sa, mi ékri an fransé, poèm é shanson dopi, mi koné mèm pa kan sa ma komansé. Moin té marmay. Ma touzour èm lékritir. Dakor. Donk, ou la touzour èm, ah oui, bin, sa, sé bien, sa, pou mon projé. Non, ékout pa li. Eh bin, lé vré, non, ba, parske momon lavé domann Gaël, mé Gaël lé tro okipé, li lé tro koni, bouzar. Mé va domann Sandrine. Sandrine lé myé. An plis, amoin osi, mi na fami Bra Ponto. Ou kalkil ke zis pou sa, nora le tan pou ou ? Oui, ninport koi. Ba oui, atann, in. Alor, parske i fo bien ke, alor, koman ma la rankont Sandrine, dayèr ? Parske Sandrine, ou koné, mi bos o téat, dakor ? Donk, mi fé la réji lumièr. É résaman, zistoman, nou la u vréman in soiré Fonnkèr, in, spésial Fonnkèr. É ou la vi aèl sir sèn. É ma la vi aèl sir sèn. É zistoman, sété èl la promièr ke la domann amoin de fèr la limièr pou, anfin, la réji limièr pou son pasaz sir sèn, zistoman. Ok. É bin, di kou, ma gard son niméro. É li ma di, ba, voilà, donk, mi gard é pou lémision. É bin, se soir, ma la invit aèl. Dakor. Voilà, donk voilà. I rès dan la tèt, in. Sé bien, in, sa èd de travay o téat, in. Ba oui, atann. Oh, oh, oh. Fo bien tir dé zavantaz, in. Voilà. Alor, parske domoun i di Fonnkèr, pétèt ke domoun i koné pa. Èske ou pé fé in ti Fonnkèr pou nou se soir, ou pa ? Bin, bien sir, mé la pou sa. Ah, mi koné pa, moin. Pétèt lé siné mal payé aou. N'importe quoi. Quel rapport ? Non, je plaisante. Je plaisante. Non, alor, Sandrine, fé pa in kont, sé lékip Konplètman Barjo, in, konm la vi dan le jénérik. Non, sé oui, ou, ma la vi, oui. Sé ou ke lé konplètman barjo, sé pa lékip, sé lékip. Sé lékip. Si zot i vé texté, si zot i vé pas dé ti dédikas, 06 92 170 862, 06 92 170 862. Alor, èske Leslie i koné le niméro du standard ? Non, i koné pa. 06 93 488 996. Voilà. Alor, èske ou pé dir, mé an regardan la kaméra, s'il te plaît ? Alors, le numéro du standard, si vous voulez nous appeler et lâcher votre dédicace. Non, bah. Atann, atann, parske mi fé koz ali a la télé. Alé, alé, alé. Ba, ouais, le mésyé ki pas la. Ba, fé koz ali, mon noir. Ala, li pas, mé li voi pa son figir. Voilà, li na le mask. Ou la vi koman li la trasé. Di, ou trap pa moin aswar. Pétèt proshin kou. Oui. Donc, alors, le numéro du standard, si zot i vé apelé, c'est le 06 93 488 996. Voilà. Alors, Sandrine. Alor, ébin, la, an fin de kont, moin va déklam in fonnkèr o triang. An fin de kont, mi akonpagn amoin souvan de mon triang, parske mi èm bien. É i apèl Entre deux, é an fin de kont, ti fonnkèr la, ma la ékri néna 3 an pou in dalone ke èl la shanj de vi, èl la désid de pas inikman dan la mizik. Émilie Maillot, si èl i rogard amoin, si domoun i koné aèl. É i apèl Entre deux, le ti fonnkèr. Ok, nou ékout ali. Kèr séré kan ke la mizik radonn linivèr in bout véli. Lo zour kostim travay, lo soir i rod manzay. Sa linfini dolo banna kan mi boir la sos. Té ouèy kan mi boir la sos. La vi la donn zékli la limièr, sourir la linn pou santié galé mèn si roshé. Mon plas, mon sé moin. Lamour mi néna pou sak mi lé, layas pou sak mi néna. Moitié zésklav, moitié lartis. Kan la bèr la fini, laba lo fé i bril dan zié. Kabar atèr dan la pousièr, kabar la soi si tapi rouz, kabar la kour ziska barzour, kabar lo tan i fé pa sanblan dansé. Doum doum maloya, Eh, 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 doum, doum. Maloya, eh, sa, eh, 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 doum, doum. Maloya, eh, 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 doum, doum. Maloya, eh, sa, eh, eh. Konyé si la po i tann ankor, ti baba. Bravo, bravo. Ah, quand même. C'est chouette, hein ? Ouais, i donn amoin frison ziska. Ouais, j'aime bien. Ouais, mé na frison. En fait, quand c'est des petits sons comme ça, avec juste un instrument a cappella, enfin, moin, mi trouv ke lé chouette. Ou vi la shoz d'une manière différente que quand ou antann in shanson bien aranzé, ou pas à la radio, quoi, pas pareil. Oui. C'est pas pareil. C'est pour ça qu'en général, ben, les lives, quand ou voi un artiste en live, i pran aou plis o trip ke kan ou antann ali shanté à la radio, voilà. La radio, c'est vraiment pour la découverte de l'artiste, du morceau, et cetera. Mais après, n'a rien à voir de voir l'artiste en live, hein. Franchement, ou vi pa la shoz de la mèm manièr. Oui, pi mèm l'artiste, li vien in zafèr lé danzéré, hein, kan ou lé an live devan in ta de moun i rogard. Ah oui, ça c'est clair, hein. C'est quelque chose, hein. É ou partaz vréman, néna in partaz ke lé inik. Ouais, une connexion. Ouais, ke lé inik. Tout à fait. Ouais, bah, Dani. Mais du coup, ou, parce que li la di amoin konmsa, li la trouv aou. Trouv aou au théâtre. Mais ousa ou la produi aou récemment, èske ou la pu produir aou récemment par rapport au contexte sanitaire, et cetera ? Alors, ben, déjà, il faut connaître que mi lé la actuellement en projet, i début tout juste. É lé vré ke sak mi fé an zénéral, sé, ben, mi lé plis dan lé ron maloya, mi lé pa vréman sur scène. D'accord, ok. Oui, mi koné mèm. Alors, les scènes que ma la fé, c'était plus en chorale. C'était plus, d'accord, c'était pas pour mon projet à moi, au final. Ok. Donc là, ben, néna Cocktail Fonnkèr où, effectivement, la, ma la déclamé, ben, le fonnkèr que mi vien de faire ékout azot, entre deux. Et sinon ça, ben, sera, mi projèt de commencer, si jamais le contexte sanitaire y permet, mi projèt de commencer fin de l'année prochaine à faire un peu de scène, mais parce que justement, ben, le projet lé tout frais là. D'accord. Voilà. Mais non, sinon ça, lé très rare que ma la pas sur scène pour mon projet, pour moi tout seul, en fait. Mais du coup, est-ce que ou utiliz d'autres instruments ? Parce que la, ou utiliz le triangle, mais est-ce que ou utiliz un autre instrument en particulier ou d'autres instruments ou... Alors, ben, comme mi di aou, dan lé ron maloya, an fin de kont, mi èm tès tout. Oui, ben, lé bien. Dès que néna inn ke lé lib, ben, mi sava. Après, lé vré ke moin néna in afinité avec le triangle. Et sinon, oui, plus à l'aise avec le triangle. Oui, oui, oui. Ben, en fin de compte, le triangle, en plus, tout le temps, lé dan mon sak, oui, lé facile à transporter, lé vré. Si moin na bezoin, mi koné lé pa loin, si moin na bezoin ékrir, et cetera, lé la. Et au final, avan, té plus le kayanm. Mais moin la remarké ke, ben, moin néna in afinité, ben, pour le triangle. Ok. Ouais. Donc ça, c'est vraiment ot spécialité aou. C'est-à-dire que ou na un instrument et ou larg out fonnkèr konmsa. Voilà, oui. Na rien d'ot otour, na pa d'ot pèrsone, d'ot instruman otour pou akonpagn aou. I pé, ben la, pou se fonnkèr-la, ben justement, Émilie Maillot la akonpagn amoin, oui, au rouleur. Et donc, si, mi trouv ke le rouleur i aport osi dan la déklamasyon. Ouais, lé pa mal, hein. Après, comme par exemple, Cocktail Fonnkèr ke Dany la partisipé, en fin de compte, na beaucoup de déclamations que c'est finalement un causé. Et un causé ou di kosa ou néna su out kèr, i pé èt de tous les thèmes possibles. Mais lé vré ke les fonnkèr déclamés, au final, ben, lé pa forcément accompagné d'instruments. Oui, parce que lé vré ke la, sé ou shant une partie, certes, mais ou parl, enfin, entre guillemets, en fait, lé un peu entre les deux. C'est ça. Entre le parler, le chanter, et voilà. C'est ça. Moin, sé in fason de déclamer ke moin, mi èm bien déclam konmsa. Pétèt i pèrmé amoin osi d'avoir un petit peu plus d'assurance parce que, ben, moin na pa ankor l'éloquence, comme i di. Mais c'est quoi les autres façons de déclamer ? Eh ben, c'est quoi ? Est-ce que ou pé chanter ? Alor, bin, si antièrman oubien zis parlé ? Par égzanp, bin, si mi déklam aou in ti tèks ke moin la ékri, mi mont azot in pé, hein, mé bon, mé sé pa, mi koné pa tro, tro bien fé, eskiz amoin, hein. Lé pa... Alor, si mi déklam, mi diré, domann amoin kosa mi rod, akoz mi rèv, poukoué mi frod mon vi, pou kosa mi frol lanvi, mazine aou. Dan kèl tramay léspoir mi abreuv amoin aswar, mazine anou. Domann amoin kosa mi vé, pou kèl kozé anvelouré ou dépoz si lardoiz la kré zoli, zoli désin lamour, pou nou dékouv kontour nout gayar an laprantisaz, pou fé pas domoun mésaz. Domann amoin kosa mi wa, in zonm i konèt amoin, in zonm i konèk èk moin. Mi wa anou ansanm souvan, mi mazine anou pli dovan. Aswar mon kèr i sèr konm in traka i sort an vèr. Voilà, in ti fason déklamé. Ok. Mé moin, mi trouv ke, anfin, apré, sé dé shoz diféran. Oui, parske la, le fonnkèr, on va dir, na pa de mizik dèrièr. Mé mi trouv i fé kan mèm pa mal pansé o slam. Alor, bin, sof ke le slam, na la mizik dèrièr. Anfin, an zénéral. Alor, sé pétèt la ritmik ke néna dedan ke i fé pans aou a sa. Voilà, sé sa. Sé la fason de fèr, an fèt. Voilà, mintnan, shakinn na zot, alor, moin, sé parske, an fin de kont, osi, sé dan la fason don ou ékri. Moin, mi ékri fonnkèr in ti pé an fason poézi, mé na dé, troi, i déklam konm i diré, konm i kozré, par égzanp, si la mi koz èk ou, bin, na dé, troi, lé tèlman alèz la-dsi ke, bin, zot i gingn déklamé konmsa. Moin, mé lé vré ke mi konstrui mé fonnkèr dan in fason konm in poézi o final, é i donn in koté ritmik konmsa, ke i bouz, ke i pé fé pans aou. Oui, sé sa ki fé pans amoin o slam, mi pans. Ki pé fé pans aou. Ouais. Mé lé vré ke, voilà, apré, na dé pèrsone ke i, voilà, i vé pa tro asosié sèt ritmik-la o fonnkèr, et cetera. Bin, i dépan, an fin de kont, kosa ou la anvi d'aporté. Moin, mi lé plis sur la mizikalité de tout sak mi fé, donk lé vré, é souvan, défoi, mi ékri, anfin, an poézi, an striktir, an fin de kont. Oui. Donk, oui, i antan in ritmik kan mi koz ou kan mi éséy déklamé, mé mèm si apré, lé bien osi parske, ba, kèlkepar, sé konm in slam kréol, in slam kréol, koi. Lé shouèt, koi, mi vé dir, moin, mi èm bien, pèrsonèlman. Apré, shakinn sé gou é shakinn sa fason de fèr. Oui. Mé lé vré ke moin, moin lavé zamé antandi. An fèt, le fonnkèr, mi konésé pa ke i pouvé fé sa konmsa, an fèt, ke navé dé zartis ki fézé sa konmsa. É la ou mont amoin in fason de fèr, voilà. Mé domin, pétèt ke mi va rankont kèlkin d'ot ke va fé sa d'une autre façon osi. Exactement. Donk sé sa osi ki lé intérésan. É shakinn na zot fason, o final, kan ou rogard bien, out pèrsonalité i reprézant sak ou ékri. Ah oui, ba, bien sir. Si na in moun i ariv, par égzanp, moin, mi èm bien, mi èm bokou Gouslay, ke li na in fason déklamé, bin, on diré li jou, an fin de kont, é lé tèlman bien fé, on diré li lé, bin, li la fé lé cocktails fonnkèr, mi rapèl pi té kèl ané, mé li la fé a Saint-Leu, mi kroi. É bin, li té tèlman dan son rol, on diré li té zoué in piès téat, é o final, bin, mi té a fon dedan, é la, i pouvé diré 5 minit, 10 minit, bin, mi té ékout ali mèm, an fin de kont. É voilà, sa sé la fason Gouslay, an tou ka, na 2 zan, mi kroi, de sa. É sinon sa, bin la, dèrnièrman, bin, ma la dékouv dé fonkèzèz ke zot i déklam, bin, zot i rakont, an fin de kont, zot, koman, An fèt, sé konm si ou in pé ou pou rakont in istoir, koi. Voilà, ou alor, ou rakont kosa la mark aou sur in fé. Par égzanp, la koz bokou sur lé mouvman gilets jaunes, oui, ke, ba, lété prenan osi, tout sé mouvman-la, la, dopi 2 zan. Navé Tintin ke la fé in fonnkèr, bin, voilà, ke parèy, ke li la di, mon bann. Kan li ariv é li di, bin, sa sé son bann, mon bann. La fason de dir, bin, i voi ke finalman, lé inportan pou li, oui, an fin de kont. Sa ke li di, lé pa zis pou dir, an fin de kont, li resan tousala. É sé sa osi ke i fé parti du fonnkèr o final. Sé fé konprann tout lémosion a travèr lé mo. Oui, sé sa. Si, sa sé mon bann, sa. Oh, t'es revenu, toi. Oui, bah oui. Alor, an fèt, mi di lé silikonb, mé i konb pandan 10 minit. Sé cool. Écoute, sé cool. Alor, si t'es pas content, la prochaine fois, je comblerai plus. Tu te débrouilles. Alor, On salue quand même Mario. Ah, coucou Mario. Oui, Mario, ke la di, lavé in sousi teknik sur la radio, effectivement. Ah, mince. La u in koupir sur la radio, effectivement, la lé revenu. Merci Mario. Mario ki di, mèm si li tèks pa, li na toujour in pèr zorèy pou ékout anou. Voilà, merci Mario, en tout cas, fidèle auditeur de l'émission de Kréol. Merci Mario, bonne fête. Voilà, bonne fête en tout cas, Mario. Et puis, ben, mi èspèr l'année prochaine trouv aou in ti kou la, dans l'émission, hein, parce que Ouais, ce serait bien quand même. Ce serait cool. Alors, moin osi, ma la dékouvèr, enfin, ma la pa dékouvèr, mé moin osi, mi èm, mi pans ke Sandrine, pétèt, i koné ce fameux kosa in shoz. Quelle chose ? Quelle chose, voilà. Et justement, èske ou néna in ti dikton la, ou néna in ti la ? Té, ben la, à part dolo pandiyé. Alors, ben justement, alors, nou va fé zoué in ti pé les téléspectateurs ce soir. Kosa in shoz, d'accord ? Donc, zot i pé apélé sur le standard 06 93 488 996, 06 93 488 996, si zot i koné. Alors, Sandrine, èske ou pé dir le kosa in shoz ? Kosa in shoz ? Ben, i fo zot i réponn amoin. Voilà, donc, kosa in shoz ? Quelle chose ? Dolo pandiyé. C'est quoi le dolo pandiyé ? Si zot néna la répons, zot i apèl maintenant, 06 93 488 996, et zot i repar avèk in ti kado ce soir. Voilà. Ah, moin, mi koné pa. Moin, mi... Défoi, ou na in idé, mé... Mi néna in idé. Mi néna in idé kan mèm. Mé bon, mi sé pa. Mi sé pa. Bon, alé, nou va voir tout à l'heure si On ne dit rien. On ne dit rien. Bah, nou poursuit l'interview d'ailleurs avec Sandrine. Sandrine, alors, du coup, donc, ou fé l'écriture et aussi, ou la u kan mèm des influences, hein, avec des divas. Oui, ben, konm in té marmay, hein, konm génération 85, sa ti regard. Ke nou la ékout in ta, bon, apré, moin, sé in marmay, ben, ma la grandi kan mèm in tan an métropol, donk, ben, ma la pa koni plin de shoz de La Rényon ke moin noré émé konèt. Mé sinon sa, ben, dan mon adolésans, o final, ben, ma la émèrz amoin dan in ta de mizik, koman i di, le Neslo, koman ? Le bann shanson, ben, love, koi. Oui. Ah. Ke la bèrs amoin é ke osi la influans mon ékritir, parske du kou, mi lé trè porté sur les interrogations sur la thématique de l'amour. Ok. De tout sa la. É du kou, voilà, bann Mariah Carey, bann Céline Dion, ben, sa. Hein ? Mais qui passe à côté de ça ? Voilà, donk, la, si ou koné pa dé, troi shanson, é mi té yèm shant sa, koi. É Oui, bah oui, moi aussi, moi, t'es à fond, à l'époque. Voilà. Alors, ça, non, parske mi vien de resevoir le message de François. François, i di Coco. Bah, li la trouvé. Non, mé té fasil. Mi koné pa tro lé diféran. Ah, Coco, d'accord, ok. Bon, ben, François, on repart avec un cadeau ce soir. Non, mais li triche, hein. Il n'a pas droit de gagner cadeau, li. Voilà, voilà, effectivement. Alors, aussi, parce que néna des personnes qui aiment la vidéo, on salue quand même Deva, Deva qui aime la vidéo, et Galé Delo, Galé Delo également, que la participe à Funker, enfin, le cocktail Funker récemment. Bon, salut Galé Delo. Coucou. Salut, salut. Voilà. Du coup, nou té pou parl des influences de Sandrine. Alors, c'est quelle diva que... Oui, ben, on a eu les mêmes influences. Ah bon ? Oui, ben, sa, mi pans, tout marmay, enfin, du moins, l'adolescence, nou té... Ben oui, ou koné, moin té à La Réunion, é pourtan, c'est des chanteurs ke la mark amoin, des artistes ke la mark amoin, en fait, hein. Mais après, oui. En fait, c'est des artistes ke i mark aou. Oui. À une certaine période de votre enfance, votre adolescence, oui, parce que Lara Fabian, c'était début de l'adolescence pour moi. Oui, bah, mi pans pa tro loin osi pou moin. É ah oui, kan la sort ali, kan la sort amoin son Je t'aime la, bah, mi té yèm, ouais, mi té, ah. Kisa, kisa té fé sort sa ? Ah, té Lara Fabian. Ah, Lara Fabian. Kisa ? Voilà. Ah, c'est Lara Fabian ki fé sort sa, la ? Mais en tout cas, sa ke, voilà, sa mèm. Mais comment on veut ne pas être marqué par ça ? Ouais, voilà. C'est ça. Mais difficile quand même, comme ne pas vouloir être marqué par du Mariah Carey ou du Céline Dion, quoi. Enfin, voilà, c'est comme, après, comment dire, elle a eu quoi, Jean-Jacques Goldman, oui, nana, tout ça, Johnny Hallyday, même Balavoine, enfin, me veut dire, c'est des artistes qui perdurent dans le temps. mèm si zot lé pi la, zot i pèrdir dan le tan kan mèm. Oui, épi sé sirtou zot fason, an fèt, d'èksprimé zot tèks osi. Moin, sé touzour sa, la reshèrsh du tèks. É kosa zot i fé dèrièr tousala, an fin de kont. É, bin, kom i té dan le love, touzour dan le love. É ke mi yèm, an fin de kont, shak foi ke mi antann dé jan ke i parl dési, ke i koz du sizé é ke i toush azot é i mark amoin osi, bin, mi di, té, bin, an fin de kont, bin, sé sa ke i fé viv demoun, an fèt. Sé sé zistoir-la ke i... Bah, sans amour, on serait quoi ? On serait vide. On serait rien, en fait, sans amour. C'est l'amour qui nous pousse à faire des choses que, de base, on n'oserait peut-être pas faire. Voilà, et au même pire de transpirer l'amour. Ah non, ah. É Dani, gard ton transpirasion pou toi. Ékout, mi revien pou, voilà, transpirer l'amour. Alors, c'est un nouveau tube d'ailleurs que mi, alors, c'est Sandrine qui va écrire le texte pour moi. Ah ouais. Sèl-la. Voilà. Sèl-la, ma zamé pansé. On salue quand même Carole, hein, Carole qui était, salut, au bar, voilà, du Récif, voilà. On salue quand même, hein, parce que nous, on est en direct du côté de l'hôtel Le Récif quand même, qu'elle est très, très plein au niveau du restaurant, enfin, au niveau là-bas, oui, ils étaient assez débordés en ce moment. Aujourd'hui. Voilà. Alors, du coup, donc, nou la parl des influences, nou la parl l'écriture, et aussi, là, nou va parl du côté de la voix, enfin, les voix. Parce qu'elle a fait gospel, elle. Alors, oui, mé la fé in an au chœur du gospel Saint-Denis. É donk, bin, sa, lété inportan sur, bin, les harmonies ke ma la komans a konprann é a mûrir. É apré, la tèlman mark amoin, ma la di, lé tèlman bo, an fin de kont, tousala, parske nou la shant dan lé zégliz é tousa. É lé in dimansion, bon, lé in dimansion spirituèl, mé otroman ke sa, bin, i pran aou, an fin de kont. Ah, c'est clair. É du kou, bin, de shanté, é mèm pou sak i ékout, mé de shanté osi avèk la pèrsone la, il doit être quelque chose, hein. Ah oui. É mi rekomann d'ayèr a sak zot i vé tèsté de shanté, di pa zot, zot i shant mal. Na plin de jan i komans konmsa, é o final, bin, sé parèy, touzour, le kèr i revien, sé kan zot i shant avèk le kèr, é bin, tout i sort, parèy, ou lé libéré apré. Donk, anvoy azot, lé super gayar. Voilà. Trouv in koral koté shé zot, va voir, lé zénial. Moi aussi, mi pran tes conseils parce que ça va être dans mon projet bientôt. Donc, moi, mi komans shanté. Leslie, pourquoi tu fais comme ça ? Mais pour rien, in ti moush la shatouy mon fron. Ah, d'accord, si ou vé. Oui, si ou vé, si ou vé. Non, ben voilà. Parce que du coup, parce que maintenant, ma la trouv Sandrine. Maintenant, Sandrine écrit, i fé du coach également. Ah bon ? Bon, alors, moi, mi konsèy aou in afèr. In afèr, Sandrine. Change numéro de téléphone. Tu disais quoi, Leslie ? T'as coupé mon micro. Non, il y avait un souci technique. T'as coupé mon micro. Non, il y avait un souci technique. Non, mais change numéro de téléphone. Non, elle peut pas changer parce que c'est elle dans la boîte. Bloque, mets sur liste noire. Alors, donc, ou lété aussi, donc, la fé des stages également avec pas mal d'artistes. Oui, alors, en fin de compte, à un moment donné, au Zinzin, navé Maya Kamati qui proposait des stages, ben, de, comment dire ça, des stages de coaching et de préparation scénique. Et puis, navé aussi beaucoup de stages avec, mé na fé deux stages avec Bastien Picot sur justement, ben, l'apprentissage des harmonies, que, ben, la transport amoin au final. Et pareil, comme le gospel, lété important que de découvrir tout ça là, l'univers, le gospel, et ben, l'univers de Bastien Picot, que c'est un artiste que lé connu, que li na un projet que i apèl Horus. Et, ben, li na une capacité vocale, li néna des harmonies dans la tête que lé, ben, nou pé shant a cinq, six harmonies, li koné kèl harmonie un tel i fé, et cetera. Lété juste génial, ces stages-là. Et, ben, la rann amoin kont de l'importance, ben, du chant dans ce que mi fé, dans ce que ma la anvi de viv au final. Et, ben voilà, donc, les stages-là té vréman gayar é mi èmré ke zot i rekomans. Mé lé vré ke kontèks Covid lé pa évidan. Mé la vréman aport amoin bokou. Et puis, navé osi Drine, ke lavé èd amoin sur le coaching scénique. Parske lé vré ke kan ou komans shanté, an fin de kont, sé tout in préparasion de ou mèm, parske o final, bin, a ou mèm, i fo ke ou lé konsian ke kan ou shant, sé tout out kor ki shant. Donk, tousala néna in inpak, an fin de kont, ke i fo ou pran konsians é ke ou akonpagn o final, é sé in travay. Oui, parce qu'il y a énormément de choses dans ton corps qui travaillent quand tu chantes. Voilà. Et il faut avoir conscience de ça pour pouvoir tout maîtriser. Alors, voilà, la maîtrise lé konpliké dan le sans ou na toujour, voilà, façon de parler. Mé oui, ou koné, voilà, ou koné kosa i spas. Ou koné ke kan ou fé tel truk, sé tel truk ki agi, i agi sur telle, telle partie de notre corps. Enfin, voilà, sé sa, sé sa. Il faut savoir ça, ou dékortik, voilà, oui. Ou konpran. Néna in trin ki spas, i di, ah, ok. Au moins comprendre. C'est déjà pas mal si ou arrive à comprendre. Voilà. Et à détecter certaines choses, parce qu'on arrivera pas à détecter tout de toute façon, hein. Oui. Lé très compliqué, hein, c'est quelque chose de complexe, hein. É pi lé long osi. Oui, lé long. Le kor imin, de tout fason, ou koné, néna toujour dé réaksion ou prévoi pa. Ou lé la, ou di, non, mé tout lé bien, é pi d'in kou, ah ouais, bin, an fin de kont. É sirtou, bin, voilà, sak moin la retenu du coaching de Drine, sé ke, bin, tout i spas bien o final. Kan ou lé sur sèn, é bin, sé out moman é sé koman, kom in ti bonbon dou, an fin de kont, on diré, parèy, ou lé la, té ou aprési ali ziska bout. Sé sa, o final, ke mi pans, koi ke ou fé, si jamé ou, mèm si lé marmay, zot i vé fé dé sèn a lékol, et cetera, bin, di azot, té lé tèlman valab, fé le ti sèn, zot va voir, zot va pa regrété. Tout, anfin, tout demoun i vé fé in ti l'exposition, n'importe quoi, zot i koz an piblik, et cetera. Di azot, sé in bonbon dou, lé dan zot boush, é lé dan zot boush, é zot i aprésié o final. Parske i pas trè vit. An parlan de bonbon dou, nou la oubli pran nout désèr se soir. Ah, c'est pas faux. Voilà. Non, c'est juste une parenthèse, hein. Donc voilà, otan parl bonbon dou, du kou, otan pans désèr. Mé bon, voilà, effectivement, parce que... Tant pis, hein. Tant pis, hein. Voilà, tant pis. Alors, c'est juste après out stage, d'ailleurs, donc, ou lans out carrière de chanteuse. Alor la, bin, la, sé ti pa ti pa, parske ma la komans ékrir vréman mé shanson, néna 4 an mintnan, 2016. É ke ma la apré anrozistré mé morso a la SACEM parske, bin, té in démarsh ke mi voulé fèr, ke na pa tout le moun ke i fé la mèm shoz, parske shakinn na zot fason d'évolué. É o final, bin la, tou résaman, ma la désid de mont mon projé parske du kou, bin, mi trouv ke lé domaz ke lé tèks i dor, é mi éksprim pa zot, é ke, bin, na dé jan ke i èm mé tèks, donk, bin, la donn amoin in pé plis konfians osi de, bin, de fé sort lé tèks an mizik, an fin de kont. Mé sé in travay, hein, lé tou nèf, tou zis i sort, Lé fré, koi. Ah oui, oui, lé... Oui, mais ça va. Ça prend du temps, hein. C'est le genre de projet qui prend du temps à se mettre en place. Et après, une fois que c'est en place, Voilà, in foi ou la mèt le pié dedan, é bin, ti pa ti pa, é pi apré, ziska tan ou sort le CD, ke mi èspèr an début 2022. Mé voilà, na travay avan, donk, mé mi èspèr ke va aboutir tousala, parske, ba, lé vréman inportan pou moin. Bah, après, na pas de raison, hein, i fo donn aou lé moiyin é pi va arivé, hein. Oui, bah oui, mi pans ke va arivé. La, an tou ka, lé sur le bon shemin. Bah. É bin, du kou, kan lalbom i sort, ou vien prézanté, hein, y a pas de problèm. Nou akèy aou a bra ouvèr. Bah oui. La port lé ouvèr. Mèrsi. Mèm si, mi koné, la port lé ouvèr, mèm ke pa si mi lé la. Ah oui, toultan la, oh. Alor, parske i sort an 2022, donk pétèt 2022, mé lé pi l'hôtel Le Récif, d'ailleurs, donk je sais pas. Mé bon. Bah, sra in not plas. Sa, ah oui, mé pa grav, ou sra toujour la, ou. Mi sra toujour la. Dan mon kèr, dan mon pansé. Bon, on fait un coucou quand même à Anaëlle ce soir, hein. Voilà, Anaëlle, coucou. Coucou, ma chérie Anaëlle. Voilà. Anaëlle ke la pa pu èt la ce soir. Bon, ouais, mé bon, sé pa grav, hein. Parske mèm té vé k'on viv tout lé pèrsone, tout lé kafrine, koi. Oui. Mé bon, voilà. Mais peut-être que d'ici le mois prochain, on pourra se faire une petite émission dans un cadre super sympa. Oui, chez Anaëlle. Non. Tous ensemble, pourquoi pas ? Oui, voilà, voilà. Ce serait à voir. Voilà. Alors, dans un instant, on va regarder une petite vidéo ke la anvoy pou moin, ke nou va difizé a la télé. Ah, té, bah, té in vidéo vit fé, an fin de kont. Mé si tu veux, hein, oui. Oui, bah, nou va, bah, alors, sé koi nou sa retrouvé dan sèt vidéo ? An fin de kont, bin, in artis ke mi aprésié tou partikilièrman, ke sé Stéphane Gaz du groupe Salangane, ke la pèrmèt amoin fé in ti morso a la seriz, É du kou, ba, té, oui, té pétèt la promièr foi, mi kroi, ke moin la shanté. Moin lé pa sir, hein, mé sur mes chansons à moi, oui, an tou ka, na pa in ta de foi ke moin la shanté. É du kou, moin té in pé émosioné. I di pa, hein, mé an tou ka, oui, ba, le vidéo, ba, lé fé par in kamarad amoin. É du kou, ba, lé pri an vit fé. Ba, voilà. Sak mi propoz justeman o pèrsone ki nou rogard, ki nou ékout, ba, nou rogard sa. Alé. Épi, ba, nou rovien just apré. Alé, à tout de suite. An pansé, mi imazine solèy out sourir, karès out mirmir, mi dovine. An pansé, mi imazine mon min dan lé vot, aou èk amoin, kot a kot. Mèm si santiman la pa pou moin, sof koman mi imazine so min pou artrouv aou an pansé, mon émé. É si dan léspoir nout lamour, moin la pèrd amoin o retour, ma lès in tras, ma fann galé pou maziné. Koté ou mi imazine in zistoir lontan, mi dir dan tan, li solid. La grandi an moin barb atann. Pou pas la limièr, fenèt fo rouvèr, donn son lèr. Va, va, va. É si santiman la té pou moin, trouv la fors, mont aou so min. Lé min pli dovan ki koné si larivé. Konmsi santiman la té pou moin, ma rèv ali, ma pran lo soin. Sa mèm lamour donn son kozé pou maziné. Konmsi santiman la té pou moin, ma rèv ali, ma pran lo soin. Sa mèm lamour donn son kozé pou nou maziné. Merci. Merci. Kréol FM. Kréol FM. Ékout Awar. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Kréol FM. Kréol FM. Dany, Anaël, Johanna, Leslie, Sonia prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé. Qu'est-ce qui te fait rire, Leslie ? Mais je vois qu'en fait, le direct avait repris un peu avant. Ah, d'accord, ok. Ah ben, c'est bon, c'est cool. Bah oui, voilà, c'est comme ça. Heureusement qu'on m'a pas entendu. Pourquoi, t'allais dire quoi ? Non, mais j'étais en train de te parler, donc heureusement, on m'a pas entendu. Oui, c'est sûr, c'est sûr. Alors, notre invitée ce soir, c'est Sandrine, hein, Sandrine, qui passe une bonne soirée apparemment. Ah oui. Ah, in ti ji lananas, tout. Alors. Gayar. Ben, ou plèr, Dany. Mais qu'est-ce qui t'arrive, enfin ? Bah, pourquoi ou plèr ? Ne pleure pas. Oté. Ou lé émosioné. Non, je comble pas. Pose ta question avant de partir. Les aléas du direct, la di aou. Oté. Ah, d'accord. Mais ça va aller, Dany. Enfin, c'est un petit bébête. Oui, c'est un truc la random. Parske zié té tro vèr, la éklèr ali, li la di, na la limièr ladan. Bon, arrête. Non, alors, s'il te plaît. Alors, du coup, bon, ça arrive, c'est les aléas du direct. Bah, nou va parl in ti pé de bann projé, Sandrine. pou lané proshèn, bon, apar lalbom ? Lané proshèn, sra pa... Non, dan 2 an. Ouais, dan début 2022, mi pans, hein, parske le tan nou prépar anou. Donk dan in an. Ouais, le tan nou prépar anou, tousala. Ouais. É bin, an fin de kont, mi èmré bien, donk, fé sort mon album, é ke moin na, donk, neuf tit. Donk, sé dé tit ke moin lavé ékri néna déza lontan. Néna pa mal de tit ke lé an fransé, ke zistoman, sété, kom moin lavé komansé a ékrir mé shanson, té dé shanson ékri an fransé. É donk, na troi tit ke moin la ékri an 2018, ke lé an kréol. É ke, bin, lé inportan pou moin parske sé zistoman dan mon début d'ékritir kréol ke moin la ékri sé tit-la é ke, bin, moin la santi, an fin de kont, le déklik, sétadir ke, bin, koméla, ékrir an fransé, bin, lé moin fasil, lé bizar, ouais, lé bizar, hein, koman i tourn lé zafèr, parske... Mé sa, apré, sé in késtion d'abitid, de routine osi. Sé kékshoz ke ou la mi an plas, parske a partir du moman ou la komans ékrir an kréol, bin, ou la rotrouv aou dan lékritir kréol, sak i fé ke, bin, pou ou, bin, ou la kontinié konmsa. Du kou, mintnan, lé pli konpliké d'ékrir an fransé, d'exprimer, an fèt, out resanti an fransé plito ke an kréol. Sé sa. An fin de kont, sé, bin la, moin na sèt égzanp-la, mi koné pa poukoi la ariv sa dan ma tèt, hein. Mé ansiènman, moin té ariv magazin é mi té rogard bann savat, mi té di, té, ouais, té, bo, anfin, eskizé-amoin, mi di pa la mark, mé té, ouais, savat-la lé danzéré, nanana, nanana. Té, bin, zordi, onètman, mi di aou, mi ariv dan magazin, mi rogard pi tousala, mi voi mon ti savat pijon, mi koné kosa mi vé, an fin de kont. Avan, mi té réfléshi in ta, ouais, kosa i fo mi fé, et cetera. É on diré pou moin, bin, bon, mi pans ke sé in tou, hein, sé pa ke lékritir kréol rényoné ke la pèrmèt amoin d'alé droi vèr, non, sé in priz de konsians. Voilà. Sé ke mi lé kréol rényoné. An fin de kont, mi lé rényoné dan le sans ou mi voi ke, an fin de kont, na in inportans pou moin d'èksprim sa, de dir amoin ke, bin, mi gingn koz kréol. Ansiènman, mi té koz pa tro kréol parske zistoman, an fin de kont, moin lavé pèr d'èksprim amoin an kréol. Mi té dir ke, bin, pétèt moin na pa la léjitimité parske moin sé in marmay, bin, moin la grandi ziska, alé, 8 an, mi té an métropol, mi té gingn pa, moin la ariv tèr la, mi té gingn pa koz kréol. La moukat amoin bokou sur mon aksan é tousala. Oui, mé bon, sa i apran, sa, sé konm tout, hein. É bin, o final, an fin de kont, sé konm, sé pa, an fin de kont, kan ou komans in afèr, é bin, o final, apré, i rès. É bin la, zordi, an tou ka, mi éséy de valoriz sa o maksimom é de dir ke, bin voilà, mi gingn koz kréol é ke mi lé kontan d'aport sa osi dan lékritir. Parske, bin, i shanj amoin ma vizion de la vi o final. Mi lé investi a 100 % dan sak mi lé é mi rekoné dé parti de moin ke mi té koné pa, an fin de kont. Mé èske out fason de viv la shanjé ? Out fason d'èt, out fason de viv ? Mi pans k'o fur é a mezir, oui. Moin la randu amoin kont de sak moin néna vréman d'inportan shé moin. Sétadir ke moin na, bon, mi té déza dan la sinplisité, hein, mi té pa tro, anfin, mi may pa tro avèk plin de shoz, mé o final, mi rann amoin kont ke, ba, le koté rényoné la aport amoin in sinplisité an plis, in bien-èt, in fason de viv an partaz ke pétèt mi té restrin amoin ansiènman, é bin la, bin, mi ouv amoin la-dsi, mi ouv amoin sur lé ron maloya, mi ouv amoin sur lanbians kréol, ke kan, par égzanp, mi sa randoné La Nouvelle, si banna i rekoné amoin, mi voi in ti group, lanbiansèr, banna i zoué, koman, séga, tout sa, tout sa zistoir-la. Ansiènman, mi té di, té, bin non, mi sa pa rant dan le ron é tousala. É bin la, mi vien, mi anvoy mon ti triang, mi anvoy mon ti shanson, é sé sa, an fin de kont, la pèrmèt dékouv amoin ladan la, an fin de kont, le kréol. Du kou, bin, de plis an plis, o final, mé morso i resanm plis amoin, o final. Mi ékri, mé néna in afèr ke le kréol la aport amoin, ke mi rekonèt amoin plis dedan. Donk, voilà, lé progrésif, mi dékouv o fur é a mezir. Ah oui. Sa lé normal, sa. Mé sra de mieux en mieux, hein, de tout fason, hein, sa sé sir, hein. Bin oui, apré, mi di pa, mi dénig pa osi mé morso an fransé, parske na bonpé de morso an fransé ke moin la ékri, ke lé asé profon é i ésprim vréman sak mi lé, puiske mi travay osi sur lé tèks dan mé shanson, sur dé shoz ke i konsèrn amoin intimman, sétadir, bin, koman moin la grandi, koman mi viv lamour é tousa, puiske lé santré osi sur lamour. É pi lé morso maloya, sé, bin, sur mon rényonèzté. Donk, bin voilà, anfin, na in fon dan tousala, ke lé an kréol ou an fransé, bin, mi éséy éksprim ali o maksimom. Voilà, et notamment bientôt le titre Transpirer l'amour, Sandrine avec Dany. Voilà. Il reste quand même 5 petites minutes à passer ensemble. Sandrine, est-ce que, ben, nou pé retrouv aou sur les réseaux sociaux également, ou pas ? Té, bin, mi avou èk zot, mi lé pa ditou zistoir Facebook, Instagram, anfin, tousa ti fé la. Mé sinonsa, lé vré ke moin la pa pans a tousala, parske a in moman doné, i fodra mi fé la kominikasion é mi lé pa... Bah, en fait, oui. En fait, c'est ça, c'est que personnellement, ou lé pa oblizé d'avoir un compte Facebook, Insta, machin. Mais après, si ou vé fé in plas, artistiquement parlant, i pé aport aou in plus d'avoir une page Facebook ou un compte Facebook artiste, Insta pareil, et cetera. Parce que aujourd'hui, la société fonctionne comme ça. Oui, ben oui, oui, mi voi bien, épi lé super, parske mi voi bonpé d'artis ke i fonksionn ladan, é zot i fé dékouv azot ladan, é lé super. Lé super, mé lé vré ke, bon, ben, moin déza, dan la baz de la baz, mi lé pa tré, koman, mi lé pa tré foto, mi lé pa tré vidéo, tousala, tousala. Mais ça, il va falloir... Donk, mi lé antrin travay dési, la. Voilà, é ouais. Ti pa ti pa, mais oui, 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 bien sûr. C'est histoire de dire que ou toush un public plus grand, en fait. Bien sûr. Voilà. Sé pou ou mèm en tant qu'artiste, hein. Oui, oui, mais après, en tant que personne, koné, malgré ou na pa de compte Facebook, Insta, pa grav, hein. I shanjra pa out vi, hein. Mais en tout cas, oui, lé antrin d'èt réfléshi, tousala, é lé vré ke sé dan le projé osi, puiske la kominikasion lé inportan dan le projé. É la, ben, sé sirtou, ben, mi lé antrin réfléshi a koman nou sa mèt an plas lé sèn pou lané proshèn. É sé sirtou sa ke mi pans, ben, au fur et à mesure, kan nou va komans lé sèn, nou va komans kominiké la-dsi. Oui. É ben voilà, mi pans vréman a partir de septanm de lané proshèn, mé pa avan, koi. Donk, sé pou sa osi ke la kominikasion, ben, va vnir ti pa ti pa. Parske finalman, moin na poin vréman de sipor pou kominiké sur sak mi fé. É donk voilà, ben, va vnir. Voilà, il va venir. On salue quand même de passage Kala et Émilie, c'est ça ? Mayo, Mayo. Kala, Émilie Mayo. Voilà, donc, qu'elle était pas là, qu'elle est pas là ce soir, mais que nous l'a vue au théâtre récemment. Sandrine, ce que moi, mi propoz aou, c'est de finir avec vous en live, hein. D'accord, il reste quand même 2 petites minutes. Leslie, moin, mi di aou, nou retrouv justement mercredi, mercredi, par visio également. Chez nous. Chez nous, en visio. Nou nora osi Manu qui sera là avec nous mercredi. Oui. Ah bon ? Oui, oui, Manu. Non, bah, attends, faudrait savoir là, parce que moi, alors, il reste peu de temps. Voilà, on fera un point et nora l'artiste Waped qui sera avec nous mercredi. En tout cas, Sandrine, merci en tout cas pour ce soir. Voilà, donc, merci azot. Oui, merci beaucoup. Voilà. C'était une belle découverte. Une belle découverte. Ah, et puis, bah, si ou na in ti message à passer rapidement avant de finir le live, lé possible, voilà. Moin, mi lès aou juste le focus sur ou pour la fin de l'émission. Té, ti mésaz, marmay, 20 désanm, hein, in foi lon. Alé kraz maloya, si zot i gingn, alé krazé, parske lé vré, na lé réstriksion, sa la, mi di pa le kontrèr, hein. Mé sa, sé in afèr i spas ant out kor é la tèr, é kan ou kraz maloya, ben, ou koné kosa i spas, alor alé kraz in pé, siouplé. Voilà, c'est le message de Sandrine. Sandrine, mi lès aou en live é nou, nou donn anou randévou mercredi à partir de 20h30. Oui. Bonne soirée tout le monde. Salut La Réunion. Allez, nou fini avèk Sandrine. Alor, le ti morso la, i apèl Sati. Égaliz mon viré, armoniz mon pansé, mèt koulèr dési mon mo, akapar mon koko. Égaliz mon viré, armoniz mon pansé, mèt koulèr dési mon mo, akapar mon koko. Sa ti mèt dan san, sa ti vib dan son, zimaz an dé rézon, i koul dan nout kozé, sa ti mèt dan kor, i fé vib nasion. Maloya, tanpi ékipé, ouv nout langaz, nout kozé. Aroz mon linivèr, in bonpé roul roulé. I roul son lang pou moin dansé, pou moin maziné. Aroz mon linivèr, In bonpé roul roulé, i roul son lang pou moin dansé, pou moin maziné. Sa ti mèt dan son, sa ti vib dan son, zimaz an dé rézon, i koul dan nout kozé, sa ti mèt dan kor, i fé vib nasion. Maloya tanpi ékipé, ouv nout langaz, nout kozé. In pasaz pou la vi, in mésaz pou sat la parti. In zistoir an souvnans, i batay bat dan sa ti. Sa ti kri, sa ti plèr, an pogn ali dan kèr. Sa ti kri, sa ti plèr, an pogn ali dan kèr. Sa ti kri, sa ti plèr, an pogn ali dan kèr, an pogn ali dan kèr. An pogn ali dan kèr. An pogn ali dan kèr. Tropical Night Live Tour avec l'équipe complètement barjo. Kréol FM. Kréol FM. Dany, Anaël, Johanna, Leslie, Sonia prennent les commandes sur ta radio, mais également sur ta télé.